August 12th, 1978, we're recording the glottalization study with Arnaldo Chen Coban. Li aatin a'in k'a naxye. Li aatin a'in ka' naxye. Li aatin a'in chakach naxye. Li aatin a'in ak'ach naxye. Li aatin a'in saak' naxye. Li aatin a'in sak' naxye. Li aatin a'in ak' naxye. Li aatin a'in t'an naxye. Li aatin a'in ta naxye. Li aatin a'in t'aqt'aq naxye. Li aatin a'in t'aqt'aq naxye. Li aatin a'in maatan naxye. Li aatin a'in maat'an naxye. Li aatin a'in sot' naxye. Li aatin a'in b'oot naxye. Li aatin a'in q'a naxye. Li aatin a'in qa naxye. Li aatin a'in b'oqok naxye. Li aatin a'in b'oqok naxye. Li aatin li aatin a'in b'oqok naxye. Li aatin a'in aq'al naxye. Li aatin a'in aq'am naxye. Li aatin a'in b'oq naxye. Li aatin a'in b'oq naxye. Li aatin a'in tz'a naxye. Li aatin a'in tz'o naxye. Li aatin a'in atz'am naxye. Li aatin a'in qasek' naxye. Otra vez, rajarse. Li aatin a'in k'atzek' naxye. Li aatin a'in patz' naxye. Li aatin a'in k'atz naxye. Li aatin a'in b'ut'uk naxye. Li aatin a'in b'ut' naxye. Li aatin a'in k'utuk naxye. Li aatin a'in ch'a naxye. Li aatin a'in cha naxye. Li aatin a'in poch'ok naxye. Li aatin a'in paachach naxye. Li aatin a'in poch' naxye. Li aatin a'in och naxye. Li aatin a'in pa naxye. Li aatin a'in pa naxye. Li aatin a'in tob'ok naxye. Li aatin a'in to topok naxye. Otra vez. Li aatin a'in topok naxye. Li aatin a'in top naxye. Li aatin a'in top naxye. Li aatin a'in k'a naxye. Li aatin a'in ka' naxye. Li aatin a'in taab' naxye. Li aatin a'in tap naxye. Li aatin a'in yok'ok naxye. Li aatin a'in okox naxye. Li aatin a'in hob'il naxye. Li aatin a'in hob' naxye. Li aatin a'in hob' naxye. Li aatin a'in xhob'al naxye. Li aatin a'in k'ob'il naxye. Li aatin a'in k'op naxye. Li aatin jek'b'il naxye. Li aatin jeb' naxye. Li aatin a'in ch'epb'il naxye. Li aatin a'in ch'ep naxye. Li aatin a'in tz'apb'il naxye. Li aatin hob'il naxye. Li aatin hob naxye. Li aatin tz'ab'il naxye. Li aatin tz'ab naxye. Li aatin chapb'il naxye. Li aatin chap naxye. Li aatin sik'b'il naxye. Li aatin sib' naxye. Li aatin tz'ub'il naxye. Li aatin tz'ub naxye. Li aatin t'upb'il naxye. Li aatin t'up naxye. Li aatin esb'il naxye. Li aatin hitb'il naxye. Li aatin chiq'b'il naxye. Li aatin es naxye. Li aatin hit naxye. Li aatin chiq naxye. Li aatin kab' naxye. Li aatin kab'lak naxye. Li aatin a'in kab'al naxye. Li aatin a'in puub'ak naxye. Disparar. Li aatin puub'ank naxye. Y hogar. Otra vez. Li aatin kab'al naxye. Li aatin puub'ank naxye. Li aatin puub' naxye. Li aatin xpuub'ank naxye. Li aatin puub'an naxye. Li aatin kab'al naxye. Casa. Casa. Li aatin kab' naxye. Li aatin puub' naxye.